Molweni mazingela man. Molweni botata, molweni baphathi benkunzi, molweni makhuhlandaba, molweni maphulombethe. Botata bengoma. Ndidibanise nengxelo man botata man. Ingxelo ke izolo which is Saturday. Siphume apha man. ngoLwesihlanu. Sisingisele phaa kwela hlelo likhulu liseBeaufort West. Kwamhlaba ndawo kwanyama ipheli. Iphela amazinyo ndoda. Madoda, hayi buthatha sihambile man. Emotweni ibe nguBravo, inguB, ingupati, inguBash, inguBhujola Ngqamakhwe lo thanda baseKapa. Ingubaza, inguba uMcethe, inguFabiano, which is awonke. Laa tata mani udla ngoshiywa kakhulu. Ndamkrweca ndathi khawuze kweli hlelo mani, uzawukwambesa, uzawuhlamba ezantsi kwam utsho ubulale nyhani mani, khangalibazise mani. Ndamzama shem wakhawulezisa, hayi wathi hayi ndikhona. Izinja ke ndazixela mani xa ndixela abantu. Siphumile mani sahamba safika eBhova. Kuthiwa kuseBhova ke madoda, eBeaufort West. Kamandi ndiyayazi. Amahlelo ekhona mani, iKapa lihamba ngeemoto ezahlukeneyo. Nootata baseBhayi bebekhona phaa, oDamashon, oMZ. Ngusimangweni omnye kanene, ulentuza kanene omnye, andikhohlwa noba bingumaweze bekhona okanye ngubani omnye, kodwa uMpho ebekhona, uMpehle ekhona. Ngubani kanene omnye? Kodwa ke hayi bayazazi nani niyabazi. uDanger andimbalanga uDanger. Ndangambala njani uDanger madoda. Kunzima langa. uDanger kwelaseMonti ihlelo bekhona uMdanger. Hayi ndicinga uba eMonti ndigqibile. Sahamba ke botata sofika. Botata sibethwe mani ngumshayeli. Umshayeli ufike emveni kwexesha ebendilibekile. Ufike late kakhulu ukuzondithatha apha noDanger noba uJola, because besindawoninye thina, iiteksi zasithatha ndawoninye. Akwacaba ke hayi isibethile ke. Iyofika nge-2:10 ebusuku. Bendithe ke ngoku tata masibe kanti siyasuka apha ngo-8, ubuleti bengu-8:30. Iyofika nge-2:10. Kodwa ke ayinani loo nto. Ke ixolisele ke loo nto kangoba sinebhotile esimdle yona. Sihambe safika mani botata ekampini. OoBoot Library bekhona, which is iBhofolo, ihamba ngeemoto ezimbini ezahlukeneyo. OoDamshin bekhona, ooTawaga bekhona. Andizubabala kakhulu ke tata baseKapa because ndibazi ngokwegruphu. Amagama wabo ke ncakasa ayandibhida. Kodwa ke bebekhona noBafana phaa. Nice na. Madoda. Sifike zilapho ke ezo moto botata. Endleleni ke ngelishwa mani, nangepressure udrayiva uye wagqitha kwipetroli. Ipetroli encinci. Sayofika kongciphi ekampini. Sifike kumhlophe ke botata. Ootata sebengenile. Salilihlelo lokugqibela ungena ekampini. Phayana ke botata siyeka sigqiba upaka imoto. Kukho indlela yemoto ehlula iikampu ezimbini. Kwicala lakwa-right kunekampu, kube necingo, kube nendlela, kube khona ikampu eleft, which is ikampu, yindlela yenye ikampu. Not knowing ke babangene ngapha abanye ootata. Sithe sisaqhuba sisathintile sasingayazi uba sawungena phi. Wafika ke uSingaye egqitha ke yena ke ebengayanga ekampini, esithi bangene kwicala lakwa-right. Sesisekampini thina kwicala lakwa-left, kanti ootata bona bazingele kwicala lakwa-right, bangene kwikampu and bakude asibaboni kwa ubabona. Sathi ke ngokuba silahleka sangena kwicala elirongo thina elase-left. Ndathi ke botata ohlobo sihamba ngalo ingathi ngoku siya kwaba bantu singababoniyo, ingathi kumnye sivule ihlelo, siphakamiseni iinyawo sihambe siyofika kwaba bantu sibakhangelayo.
Singasike sivele sithi siya kubo sawufika nini bephi bona. Nyani man khange liliswane man ihlelo laseMonti lavula ngokunjalo. Kule camp kuthiwa babe bangene kuyo bebebabini abantu bebehamba kula camp. Baphela bebuya besanganeno. uBash noBravo. Kule camp sikuyo uBaza ulibambile kwa right. Ecam kwakhe nguDanger. Emva kwakhe emveni koDanger uba eyongena ehlelweni nguBravo. Kuphathe ecam koDanger. Ndim ngapha koDanger. Mamelani botata. Ulibambile uBaza. Walibamba uPati. Yes, walibamba uPati. Emveni kwakhe umuntu ozayo ozongena ehlelweni nguBravo. Ecaleni ngemva ngapha koBaza, ecaleni ngemva busemva nguBash. So ecam koPati nguDanger. Ngapha koDanger ndim. Phambili kum umuntu ophambili bese yowele idrati pha phambili nguba uJola. Kuba betsalile yena ebomba uba siyalibazisa apha emotweni. Ya, yebo tata. Hayi man, ngokunjalo. Saqhuba sawela nje idrati, saweza izinja, salibamba ihlelo. Yebo tata. All to find out kunebhadi kule camp singena kuyo elisitelo sibona lapha phansi kule camp. Yasiva uBaza ethetha man. Yo, kanti liphakama phansi. Inkunzi ebhadi iphakama. KuBaza inqumo lapha phambi kwakhe ayazichitha madoda. Uphethe inkunzi yakhe emzondo, uphethe injakazi emzondo. Uphethe enjani nakanene enye inja. Ndiyayilibala kodwa uphethe le nkunzi yakhe enyaziyo isangabethe ixhama last week. Ayi madoda. Iliqonde madoda elibhadi. Libetha ke ngokuphambi koPati. Lizawubetha phambi koDanger, lizobetha phambi kwam. So libethe phambi koBaza. Ayiye le nja kaBaza kakuhle man. Ithi mathi iyafika kulo lidry nje elibhadi. Iphinde ikhawuleze le nja le iyafika kuyo lidry nje elibhadi kakuhle nje. Uyabona? Khoyele ngathi ufuna uyobeka umlomo lidry, ufuna ubeka umlomo lidry emva koko livule. Sekhona utata okhwazayo uthi sokhulula yabo lo usecam koBaza xa ebona le nja kaBaza ngathi iyalingena. Nyani madoda elivule elibhadi livule ke ngokulenza into obusi yabo. Bangakhulula otata balapha phakathi. Ayi ndidonsa imitya ndidonse lenkunzi imnyama, ndiphethe inkunzi emnyama, ndiphethe inkunzi emzondo uhlanya nale nkunzi kuthiwa nguphinda ngene. Ya ndizichithe ndithi hambani makuthi manolamla. And liyavula ngibhadi lo livula igap liyahamba ke ngoku ke ngoku. Ndizichithe hayi zikhawuleze zipoqe zifike zobethe empundwini kulo zipoqe zibe ngapha ya lifuna udraya liza nirawunda ke ngoku. Yo hayi ndibuyisa imitya ngoko bothatha kwicala laka right ndiphethe uqhashambula, ndiphethe ulentuka uParliament. So eza kwa left izinje inkunzi ezimbini ndizichithile. Kwa right ndisete ngazo hayi ndizidonse madoda emityeni. Hayi ngoko nangoko man. Yo ngoko nangoko man. Hayi ziguqe madoda ngoko nangoko. Ziguqe madoda ngoko. Hayi lefuna ukolula libheke pha. Yo hayi ziguqe kulo man ndikhala man. Hayi ziguqe ngoko man. 1 2 qhwi salibetha. Waphela umdlalo madoda. Waphela umdlalo. Hayi khange ziliphosa noliphosa. Hayi zalibetha. Hayi ku ndayocama amagusha ngoko nangoko. Hayi zilibethe clean botata emva. Ndahamba ndoqhobosha. Ndalithatha ndabuya umva ke ngocingo bese sishiye ngemva mos. Ndalithatha ndabuya umva ndayotsho ecingweni. Xa ndifika ecingweni ndifika ndaliphosa ngapha kocingo. Ndaphinda ndayojoyina ababantu. Xa ndifika phaa ndiyojoyina ababantu uyathetha uba uJola phaa. Hayi man. Inkunzi yakhe emhlophe madoda ezalwa ngikhawuleze Kapa. Ukhawulezwa madoda ezalwa nguGaddafi. Hayi madoda ingene iphuma madoda kule ibhadi ingene iphuma madoda kule ibhadi. Liguquke ibhadi lenza amazayoni ndize. Lithi sandiza athethe uBujola amadoda man. Kubonakala uba hayi madoda iyalingena lijike lize ecingweni. Hayi lifike lizibethe ecingweni. Hayi lizifohle madoda ecingweni. Hayi libethe lenja. Libethe ecingweni libethe lenja. Ndifike sikuzanyukazo elibhadi ke ngoku ndibe sina kaBujola ngicela ndibambe lenja zam ndiyazi uba kungafunzwa. Enja zam zisuke ziye. Xa ndiqala ugqiba weza ezinja ndiwela idrati. Kuyafunzwa kwa right. Hayi. Sokhulula. Team yaseMonti madoda iyayithanda ke loo nto. Inyamakazi ke
asimonelani ngayo, hayi asimonelani ngayo butata, andifuna uxoka. Hayi iphinde umva ibhadi kanti ngumuntu akabheshi madoda, inja zakhe andiyazi noba liphuma phantsi lethini okanye kwenzeke ntoni elibhada, naba ligqiphi ke lona ke, yabo. Asikababoni nabantu ke, abantu bakwenye ikampu botata aba bonke abantu abazingelayo abanye bakwenye ikampu. Apha kule kampu sikuyo kukho umntu oyi-1 ophaa, oyi-1 ophakathi, nomnye utata ophaa ecaleni kwenye ikampu close kule bazingela kuyo abanye utata. Endibona uba ke yena ke ngathi akafunzi, ume phaa begqiba betha ibhadi ke umbona kwam, uyabo. Ibhadi lisuka kwabanye ootata ngaphaya wafika libetha kwenye ikona phaa, ya. Sambona ebaleka kugcwele lo bhadi kude noba ngo-200 meters in between. Hayi mncinci 200 meters, yabo. Nyhani kuthethwe ngezantsi kanti la mabhadi abaleka lo mntu kwimiddle, la mabhadi, yabo. Abaleka lo mntu kwimiddle enyuke, yabo. So xa vela kuthi apha, yabo, qha athe saa maninzi, athe saa, elinye libheka ngapha, elinye libheka ngapha, yabo. Ngulo ufunze lakhe. Kubonakala uba ke ngoku eli mna liphethwe inkunzi yakabhesh eblack and white, libheke edratini. Hayi ikhawuleze le nkunzi madoda, iye kulo, ikhawuleze le nkunzi, iye kulo, ikhawuleze le nkunzi, iye kulo. Ithi mayithi izawubeka umlomo lifike libethe ke edratini elibhadi, libethe ke bungecala edratini, ingathi lizobetha u7-1, libethe ke bungecala, libethe ke edratini liwe ngaphakathi, ibethe ke edratini inja iwe ngaphaya ngaphandle, uyava ne, which is iwe ngaphaya inja, ibhadi liwe ngaphakathi. Abekhulula uDanger madoda, zithi ziyafika ezikaDanger lingene phakathi etshatshalazeni ibhadi. Hayi iphume mani inja kaDanger eblack and white efana nale nja kabhesh, hayi iphume iqonde kulo mani, inense le nja mani, inense, ingafuna uqiniseka, ingafuna uba nanyani. Iphume mani into emnyama mani, iphume into emnyama mani, ujonga umntana 12 months madoda, aphume ngemva umntana akhawuleze qhwa alibethe ibhadi. Ngoko nangoko kuphela uchuku, ngoba le bhadi madoda selilikhulu, hayi likhulu butata. Alibethe ke lo nto kaleyo, elo bhadi abale uDanger camagusha. Ngoku within an hour sandawufika, singena kwikampu erongo, silahlekele nabantu, amabhadi siwabuleleyo ayi-3 emonti, yava, seyi-3. Hayi siqhube sizothi akhawuleze uFabiano agqithe emqolo kuma alihlele nje manje, masivele simsaleni oba umcethe babuye nabo bebelapha phakathi wonke umntu. UFabiano uphethe injakazi ezalwa nguXapisa Mzondo, ndilibala igama layo, uphethe ingcaka esuka kuba uGuduka ezalwa yilaa nkunzi kuthiwa Mbokodo. Ekubonakala uba ke uphethe noThetha kwelinye icala, inkunzi emnyama. Niyayazi ke madoda, yazenzela igama leyo nkunzi leyo, isekhona ke botata, ayifanga, indoda, iseyindoda futhi imnyama. Uphethe ezo zinja ntathu, utsalile ihlelo. Qha ke botata mani apha endleleni, ngenxa yoba besifuna ukwenza indlela mfutshane, kwacaca ke ngoku amadoda ke adibana ke ngoku nezinto zimnandi apha endleleni. Ngoku ke ngoku laa ndoda ngoku ibinebhabhalaza, uyayibo. So xa siyikhwaza ithi ye ngoku ibingathi sikhwaza etotini okanye sikhwazela kude, itsho le ndoda kayithetha sithi, Fabiano, nali ibhadi kuwe. Ndiqonda ke mna ke phaa kuye nenje ezimbini endizithembileyo ngokwe-distance, uThetha plus nale nja kaba uGuduka, le yayizalwa le nkunzi kaba uGuduka yengcaka esuka kuVito le nja le. Ekubonakala uba ke botata ke mna ke ndizayibiza ngolo hlobo ke inja ngokokuzalwa xa apha ndingayazi igama layo, uyava ne. So omnye umntu ke botata zange akhubeki, enkosi. Ndiqomba ke mna kuzawulusa ezi zinja zimbini nalo eli bhadi linqumle, awonke vala, liyahamba eli bhadi, liyawonke ibhadi limnyama, awonke vala, awonke vala. Awonke kubonakala uba botata hayi unebhabhalaza zakhe, athi twayi ame, hayi lihambe elo bhadi phambi kwakhe limnti Thixo madoda. UThetha elaa bhadi bezawuphuma hambe kulo, afika awuphosa and belizawudlala limlinde, which is imisteyikhi yalo. Xa fika awuphosa mhlawumbi bezaliguqulela nasecingweni UThetha elaa bhadi, liphinde lizofohlwa kwalapha ecingweni noxa likulaa ndawo likuyo. Bonakala ke botata sibona ngasonye nalaa ndoda ke ithi singathi singcwele etotini, ngathi sithethela kude. Iibhabhalaza ezikhoyo zishushu botata, zishushu kakhulu. Ungabi namsebenzi, siqhube ijabanga libheke emva. Siyambona ke laa mntu phaa, kanti zezintwana ke botata zaphaa zamakhaladi. Ziza phaa, sifika ke thina ke ntwana zamakhaladi ziphethe amabhadi amabini if not mathathu eziwabeke apha phantsi. Sifika ke ngoku isezibambe loo mabhadi ke.
ingabi namsebenzi siguqule ihlelo thina silibhekise eMpumalanga. Xa silibhekise eMpumalanga ke ngobotata silisa kwezi kampu zingene abatata ke ngoku wonke umuntu lo uze apha eBhova. Sifike siwele iGrati, siwele indlela, siwele enye iGrati, singene kwezi kampu. Xa singena kwezi kampu silabe mani ihlelo. Qha ke ngokokushiyana kwethu madoda and ke ngoku nokufuna ufika ebantwini, abanye abantu shem bafuna ukufika, sekasiguqula nangu mani uSimangweni ume apha ecaleni kwecingo. Before siwele sisancokola naye abe sichazela ukuba hey mani andikafunzi kakuhle mani ndifunze ibhadi elinye ndazi kanye cabanganye ibhadi ngathi abe bethe noBhakura ya ngathi bembethile uBhakura kayibe kambethi andikho sure nyhani ke sincokole nje siwele iGrati silahlekane ke naye ndingayazi uphelele phi yabo manje sibabona kwabantu babanye pha babanye yasibone kuyafunzwa pha. So ndiqonda ke mna ke andifuni uhamba ndibheke phambili kakhulu, andinawude ndiyofika kwaba bantu soze sendifunze nofunza futhi into enzayenza zawubamba ihlelo nabanye abantu apha siqhube sibheke phambili siqhube nyhani kubonakala uba siyalivula ihlelo kakhulu pha phambili libona uphathe egoba kanti nalo ibhadi liyawokha libhadi liyawokha liza kuye lifike lifuna ukumrawunda kwecala lakwa-right achophe alilinde kubonakala uba engathi alide libe kufutshane liguquke elibhadi kanti liguquka libona uDanger ecaleni uDanger ubambe ihlelo kwa-right ecaleni buclose ecingweni uyeza ngemva uba uJola. So sisalibambile ihlelo but dlakadlaka mani dlakadlaka nyhani ke oBheshi sebephambili oBravo but akakaphambili kakhulu uBravo. Ukiki madoda andimbalanga ukiki ebekhona ukiki lo uphathe uVumani umnikazi kaVumani ke sisemantshontshweni ukiki ebekhona naye ephethe intsha zakho kwapho ephethe amajongo ambayimbayi amabini plus nenja ezalwa nguThumamina ya kuqhutywe ke botata kubhekwe phambili bavule kokiki bavule awonke babheke phambili badonse kanti bayazinceda abanye abantu botata noBheshi yabo libuye elibhadi liforce libonwa ngubhadi liforce lingene phakathi lifuna uyanqo kuDanger lize libaleke elihlohla igiyazi madoda lithathe uright kaDanger azichithe uDanger zifike ziphume nyhani zifike zingene empundweni kulo xa zingene empundweni kulo zingena empundweni kulo livule ziguquke ziye kulo xa ziya kulo elibhadi lifuna utsiba icingo bucala enyhani botata litsibe icingo libetheke liwe asifika zilibethe njazi kaDanger but libethwa kwayilimnyama ikwayilimnyama ebiphambili ingathi safuna unenza le and ingathi yawoyika umhlaba le iblack and white ngiqaphele loo nto engabi namsebenzi bahambe kopati ke madoda babheke pha phambili uDanger wabeka ibhadi pha ngasecingweni abuya ze kumu sincokole ke ngoku sithe chu sivule ihlelo athethe uBheshi phambili kanti itshaba ngathiwa lidubule phambili lapha kuye ke botata azifake iinkunzi zakho kwapho kuthiwa hayi botata iphumile le nkunzi nabe limhlophe li-black and white kanti lo-black and white lenkunzi black and white ya kuthiwa hayi itshotshe entle apho kuthiwa hayi lamka ke lo jabanqa ke layo tyinci uba ke lifunzeke njani ke viri andifuna uxoka andilazi lamka lo tyinca akwabikhondo ke botata wathetha ukiki uthetha ke ngokukiki kwa-left kumpha far left ayathetha ukiki ayiphume nje ezijongo zikambayimbayi madoda ngokukhawuleza amadoda mani ngoku zikhawuleza zizabethe zingavumi zingavumi zidele itshabanqa zizabethe zingavumi yabo ibethekele jongo inkunzane ngathi ngorhwenye kambayimbayi ayibetheke lo gqaleba lowo kanti ugqaleba Bhakura gqaleba kanti ngike ndimqaphele yingci phephe nje kabini kathathu sayibetha yingci inkunzi engci ya yingci ayibetheke lo ngci leyo ya ibethwe lolo jongo hayi nyani zibhuqeke ayithathe siqhube kanti kufunziwe pha oMpehle ndazi nabani omnye la madoda asebhayi ayayizela pha phambili ke emabhadini ke emsini wona la madoda asebhayi apho kona kuthiwa hayi hayi pha phambili hey botata kubonakala uba hayi mani
kunebhadi elisuka ngapha ngakubo linyukayo liyo rawunda kanti libetha phambulana kawonke hey awuFabiano aqonda asuka mani niyamazi uFabiano uduru expensive asuka mani napha kulaa ndawo kuyo unemalende moso Fabiano asuka othetha bangafika pha futshane pha mani asuka mani adonsa imitya mani Fabiano hayi wadonsa madoda wakhupha uthetha wakhupha laa ngcaka izalwa ngumbokotho wakhupha lenje izalwa nguklapisa hayi yaphuma madoda le ntombazana mani emzondo yaphuma into emzondo madoda yaseshisa mani yafika ebhadini yathi ndabetha hayi lasayo 7 ibhadi laguquka labuya phakathi hayi wangena uthetha mani wathi uthetha kuthi ndim uthetha kuthethwa kanti ndizawuthetha kuthethwa hayi yathi ndakubetha lathi left athi ndiyakubetha lathi right athi ndakubetha lathi left lavula zafika ezinye izinja waphuma uthetha kuthethwa kwezi zinja zakokwabo kwakhona waphuma waya kulo uyava hayi lavula ibhadi wavala uthetha lavula ibhadi wavala uthetha siyathetha nathi ngapha nje manje uthetha kuthethwa uthetha apha nathi siyathetha apha noDinja sithi inkunzi emnyama inkunzi emnyama inkunzi emnyama inkunzi emnyama madoda hayi indoda emnyama hayi indoda emnyama sibukele madoda clean ayafika uthetha kuthethwa afika alibethe uthetha alibethe alishiye ngemva xa libethe alishiye ngemva liyarola madoda libethile sisho 100% ulibethile alibethe liroll xa libethe liroll uthetha agqithe nenja emdaka imdaka kuthi ke pha kanti le njaka zimzondo agqithe nayo ubreaker xa ebuyela kwelibhadi liphakame elibhadi athi impilo uzaluma lingene phakathi kwezinja lihlale pha ngenxa lihlala pha kwezi ziphambili ngapha ngemva kuza lengcaka ikufutshane lengcaka liguquke nalo lengcaka kubhekwa pha 1 2 1 2 1 2 qwa ilibethe lengcaka elobhadelo ibe kanti ke lifike ngolo hlobo kwelo bhadi kuba le bhadi likhulu kabanye azibona manje pictures botata hayi ke kanti lifile ke elo lentuka elo bhadi bolithathu awongaze aze afike libeka naye ecingweni abuye abanye abantu basebepha phambili kanti kuyathethwa ngapha abantu bamadoda asebhayi hayi makodini hayi mana hayi makodini hayi mana hayi mama kanti kudibaneke ngoku nemonti ke ngoku pha imonti lifakile etshabanxeni ke ngoku faka opehle faka obhadi pha obhadi baphethe uhitman uphethe nale nkunzi izalwa engelibali igama lale nkunzi kodwa izalwa ile nkunzi kanoyopha eku-12 lavuma inkunzi kanoyopha kuthiwa lavuma plus nenjakazi le niyaziyo kuthiwa nonhlalontle lo nkunzi leyo kuthiwa waphuma kamadoda pha uhitman wathi uhitman khalimeni mani nangona ngekho right ngokwegazi ngenamandla kakuhle kodwa ndisefast wakhawuleza ngoko wathi khalimeni waphuma kwezazinto afika libetha lathi left walibetha lathi right walibetha lathi left yathi le nkunzi le izalwa ngilavuma hitman obu bufasti bakho abusebenzi ncam ngoku ndim ngoku zawugunye unamandla kacaba umntana hayi waphuma waya madoda walithatha xa elithatha ke ngoku kuthiwa ke ngoku ulithatha nenja yasebhayi zilipheka zilophula yinjaka zasebhayi iyalingena ilibethe nayo nale nkunzi iyalibetha nayo ngokunjalo ndiyava elijabanqa liya ke ngoku ubaza ke ngomadoda uvele wakhulula inja ekwaleft walikhulula wathi mawurhityela elijabanqa lize kum walirhityela lize kum ziyalibetha izinja ziyekanga ukulibetha iyabona nyhani ke inene ke apho ke wacaca kubaza zilifikile kufutshane kuyo wakhulula inkunzi enja emzondo yafika yakhawuleza inkunzi enja yalibamba zilibetha izi waselfish ke ubaza ngolo hlobo ke loo nto ke iye yafuna ukuthethisa kagodukwa wandixelela umpehla uba le ndoda le iyazityela but ke ngoku ndazama ukuyilungisa xa kuthiwa le ndoda ityela izinja ndayizilungisa yathi mani mpehle mani ihlane mhlobam ihlane mhlobam ngoba ke nyhani le ndoda iye yaselfish ke mna ke madoda ke indoda ndiyixelela phambi kwayo ubaza ndimxelele straight and ekhona amadoda asebhayi ndithe ibi-selfish le ndoda yabo because andifunanga la gama lithi utyela izinja izaba ngathi uxokile wathi ibanjwe yinja yakhe ibe ingeyonja yakhe kodwa ke ibe ibanjwe yinja kabaza qha uye waselfish ngolo hlobo nanso into ke bendiqomba ndifuna ukuyilungisa kha ndibone nto ndiyichazelwa laa nto ndayilungisa ngokunjalo kodwa ke simtye sivana phaa khange iluyise loo nto qha ibingumyalezo bendiwufumana kula madoda ikhona le ndoda nale ndoda yasemonti iphethe uhitman ibikhona ndizama ukuthi ke ilungisekile ngolo hlobo ke kodwa ke inja kabaza ilibethile ngoba ubuselfish bakhe ke baza enkosi nobody knows ke madoda
into yobana belizawuthini elo Jabanqa, belizawubethwa ngeyiphi between le yaseBhayi nale yaseMonti, okanye belizawugqibela ngohamba, nobody knows, but iye yanjalo. Ngumzingelo ke lowo. Enkosi. Siqhube madoda. Kuthiwa kubhekwa phambili, amkela amadoda ayaguqula hlalo ngaphaya, athethe omnye umntu osezantsi. Babonakala kancinci abantu madoda, afunze umntu phaa. Ndibona uba ngumntu waselentuzelo bangobafana, kodwa ke iinto ezimnyama zihambe zolibetha elo Jabanqa, kusebenza into black and white phaa phambili, ihambe zolibetha ke elo Jabanqa. Sizova ke ngoku ngosendibene naye bafana uba ibinjaya black and white, eliphosa yalibetha ke ngoku le. Ndizawubalisa ke le nto endiyibonileyo botata, endingayibonanga ndizuyithetha. Okwesibini, ihlelo belilikhulu phaa, elami icala lifunze ngolu hlobo ndithetha ngalo, kodwa ke amabhadi sefile. uDanger 2, mna 1, uAwonke 1, uJola 1, which is 5, plus neli Jabanqa libethwa nguBaza, which is 6. Siphume ke botata, siguquke ke kunjalo. Kanti uPathi uyathetha naye phaa, hayi yo hayi, ziyabetha intsha zakhe, ziphuma kanti ngolweni iwubethele nje zalwa ngilavuma. Abekala uPathi lo holweni lowo, which is 5 yamabhadi, 6 ngeTjabanqa, nanku uholweni, nantsi ingci ifile. Okay, siguqule ihlelo singabaseMonti ke ngoku, kuba siyabona uba phaa ezantsi naba abantu bayahamba. Uba bayaphi bayazimotweni, siyazi bakho imoto esezantsi. Yabo, ndithetha ukuthi mna iBhofola andiliboni, andilazi lifunze njani. Ndithetha ukuthi botata iKapa andiliboni, andilazi. OwaseKapa utata bebetha amabhadi ayi-4, ebeme ndawoninye phaa, ndimjongile. Yena uye waza kum, wayoseza izinja amanzi, wathi uchola amabhadi wakhe, wathi ugqibile ngofunza. Sifike wabethile lo mabhadi, kodwa elinye ulibethe ngosimjongile phaa kude kulaa ndawo beme kuyo. Yes, ndizama ukuthi ke loo ngxelo ke yakhe izawuvela eKapa. Ningayi-expect ingxelo zaphuma yonke botata, senze ngolo hlobo. Saguquka sabheka ezimotweni. Xa sibheka ezimotweni, nindimamele kakuhle botata, ayikapheli ingxelo. Safika ezimotweni sinele problem yepetroli. OTAWAKA bafika beneproblem ye-oil. Kwacaca into yobana masikhuphe imali empokothweni siyothengelwa le oil nale petrol elokishini. 20 minutes ukuya, 20 minutes ubuya. Sichathazele le moto izasinceda. Nyhani kwabekwa amabhadi afotwa, wonke umntu wenza namabhadi, kwafotwa kwachazwa yonke into, kohlulelwa abantu. iBhayi kwacabali lona libethanga, bebethe umzet bebethe uBhakura. Lafumana iBhayi kathi lifumene 2, bayelo Jabanqa nebhadi ngamabhadi mabili, andiyazi, andisakhumbuli kakuhle. iBhofolo lwabebethe uTAWAKA 1, kwacaba iBhofolo ke ngoku mayifumane ndathatha ikhona ibhadi, kodwa ingathi ndilifake eBhayi okanye ndilifake elentuzini, kodwa kohlulelwa ngolo hlobo wonke umntu wafumana. Zahamba iimoto sincedwa ngolo hlobo, kohlulelwene ngenyamakazi, zahamba iimoto zasishiya thina ekampini, sashiyeka ke ngothina nosingaye ekampini. And then sathi ngodikwa kwethu kwaphela 4 hours sipha, wabetha 1, wabetha 2, wabetha 3, wabetha 4 sipha. uTAWAKA wathetha efowunini watsala, zamlandela inja zakhe, watsala nomnye umfo waseBhofolo ulandela uTAWAKA. Zaphakama zakuthi apha amadoda, athi madoda siyangena thina ekampini kwakhona. Athi qha le kampini abakufutshane, athi ayawokha ngokuthi akhangela uba ngulwe ngale Jabanqa nje, because asisayazi ngoba sawulala apha okanye sawuthini, kodwa sesinayo option esisayenza if sawulala. Saqhuba kwabhekwa phambili, bawutshona aba bantu. Ndabona le ndoda uBravo inxiba iigambutsi zayo. Ndathi nam ndibambe ezasekhaya izinja, ndabe ke mna ke nje ndizazibamba zimbini, uphinda angene nopalamente, ezimbini zilandele aba bantu, wazibamba kuDanger ke phaa. Saqhuba salandela emveni kwabo nguBash kwa-right, ndim phakathi, nguBravo ecaleni. Saqhuba. Kwathi gqile iFortune siyilindileyo, nantsi iFortune kukhona izayo, ixesha ngo-5 o'clock kuleyithi. Wathetha uTAWAKA ngaphaya, hayi manaye, hayi kwathini mani. Wathetha uTAWAKA kamandi mani, wathetha uTAWAKA kamnandi mani. Yandenza loo nto leyo uba ndithi Bravo masijikeni madoda. Sajika saguquka sabafeyisa. Ndathi madoda le nto izawuza kuthi le, ndathi wena Bash nyuka, leqa ecingweni, ndenzela uba makafike kufutshane ecingweni. Xa ivela phaa ingene phakathi kwam ingene phakathi kwam noBash xa ingena le nyamazana.
yabo sibe silivulile ihlelo agoba ubhesha ayi livele lo bhadi inkunzi ebhadi emnyama madoda inkunzi iphelele impundulo yo hayi nyani ikhweze phaa ifuna uround ubhesha xa ibuthi straight nobhesha ngemva aguquke ubhesha ufake izinja nyani iphume le nkunzi ke ngoku ibomvu iye fike lijike phaa ijike nalo udraye nalo liya eheyisini kukhubaza notamshini ukhona phaa baphakame siyakhwaza baza kuni mna ndikhulula ngelaa xesha lidraya phaa nqomba yohamba ndikhulula inja zam likude kodwa mandikhulula inja zam ziye zayoqala kubhesha inja zam zojikela emveni kwezikabhesha likude ibhadi liya ngaseheyisini bafika konke izinja phaa eheyisini zafika zayiwunga izinja kulo elabhadi laguquka ibhadi leza kum ngqo lafika kum landela phakathi kwam noBravo. uBravo naye inja akazibambanga zezotsho kwezaa zinja lakhwezapha xa likhwezapha ibhadi ndilifunza ndilihesha nangezandla kwabe kusezinjakabazi emveni kwalo emveni kwenjakabaza kuza ukumkani emveni kokumkani kuza unyathela unyathela ke lanyana kaBhethu nyani eze ke phaa unyathela eze ukumkani eze le nja kabazi ayifike le nja kabazi sondele indakuluma lithi minci livule iye le nja kabazi indakuluma lithi minci lifuna uvula liphelile botata ungabi khonto iyeza le nje imhlophe mani igqithe ukumkani ihambe ingxame le nje unyathela iyofika kule nja kabaza ndiyeka ukhwaza le nja kabaza ngoku ndikhwaza inja yasekhaya ke ngoku ndithi nyathela manayi anyathela manayi ngoba ndiyabona ngokunyathela uzawutsiba le nkunzi kabaza ayobetha ibhadi ngoku nyani uthe sayingena le nja ayifika ilibethe le nkunzi kabaza ngoko nangoko libamba apha esuswini ithe libambe baleka naye afika unyathela afika incedise balwise inkunzi ebhadi iphelele madoda ibethile inkunzi kabaza late injury time injury time asijonganga zimotweni size ezimotweni inhlawutsho xa ndithetha because kulate lafake lo bhadi lo mpundulo yebhadi madoda makade netha madoda uchongo madoda hayi afake lo bhadi kanti ke phaa ngemva utawaka ke ngoku uzothi ngosehlinze libhadi wafika kutawaka ke ngoku utawaka wathi rhabhile soze kuthini sika lifuna ihafu kuthini lifuna icala kuthini sika sikucimba libethwe ndim tawaka tawaka libethwe ngulo mfo libhadi yabo abebalisa kutawaka ndingayolithathela ibhadi ngaba ndisebenzi caba ke madoda isebenzile inkunzi katawaka esuka kunoyobha madoda esuka kunoyobha ezalwa ngulavuma kunye nalenja ndicinga njalo ke ngoku le njakazi nalenja kapati kuthiwa nontlalontle so ikwangubrother wale ifunzwa ngupati endicinga ngolo hlobo ke bandiyamisteka ke nandilungisa njengoba benditshilo bazo uba abandiyazi inja ndizawuchaza ngokuzalwa nakuyikhumbula nina yabe kanti ke elo bhadi loo nja leyo ngemaxesha ekhalayo elila utawakho ulilela ngakhona ulila inja ilibambe liphuncule kodwa ke lo bhadi ke laza ke lo cala lajika lazobethwa ngubaza kodwa kubaza wathi hayi tawakha mani ngubala lo nto engenamsebenzi wasika ke nyani yaba into enhle ngolo hlobo madoda sifunze ngolo hlobo khange sipenike khange sithini silindela moto sazixelela uba sizawulinda sawuhlala kambe besefuna nopheka phaa isibizibini kodwa khange sincedile futhi singavumi imatshisi singabikho incedile ke loo nto ngoba ngesihleli phaa singalibethile inkunzi ebhadi sizakaziyibethile inkunzi ebhadi if besiphumelele umatshisi nezo zinto ezo sibasi mazingela makube chamago mani bethu sibele kudedeke ubumnyama kuvela ukhanya sibethe ibhadi lokugqibela kwabe kufikile nemoto enkosi ncincelile